Na wekada, ni bula. O ni sarasara tiko mai qo ena Viti FM Facebook Live. Io. Ni bula vinaka tale ga na vakarogoci keitou tiko mai ena nomuni retio, ena frequency na 92.2 FM. Ni bula vinaka mai na loma ni yasana vakaUraga o Ra, 92.6 FM. Kei na veivanua cava ga o ni sema voli mai kina. Io. Ena yakavi vinaka edai. Right. Ena Dredre Ga Mo Cegu. Sa kidavaki iko tiko yani ena yakavi vinaka nikua na veitokoni vinaka ni bisikete, kana vinaka na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Qo na itokani Rocks Nabuta, ouch. Qo nomuni itokani Mike Radua. Qo Dems Kakaya. Dua mada neitou sere ni vakabula vei kemuni ena Dredre Ga Mo Cegu. Dredre Ga Mo Cegu. Ono ki na vitu. Moniti ki na Vakaraubuka. Qori na kena gauna. Demesi mo nanuma. Mai keri noqu tua. Ei, au sega ni mai tutu, me. Au sega ni mai tutu. Ouch, mama, ko Nabuta. Dredrevaki nikua. Dredre Ga Mo Cegu. Mai na ono ki na vitu. Moniti ki na Vakaraubuka. Oqori na kena gauna. Oqori na kena gauna. Vinaka, ni sa bula vinaka tale na sere qo, se qai mai buli sara ga qo. Ni vosota ni se bera tiko ni se taucoko, o yau mada ga au sega ni dau lagasere, au tovolea tiko meu lagasere vata kei rau qo. Se qai mai buli sara ga na yakavi ga nikua. Io. Lagati sara tiko qo, keitou na qai tovolea tale dua na siga qo. Me na qai buli vakavinaka na kena qaqana. Io. Na qai lagati tale yani vakavinaka vei kemuni. Ke sa mani vakayacani na matasere qo, cabe sa na yacana. Qo na milamila na kulei. Ka nanuma me yacana na mi rawa. Au na vakabula tu yani ena yakavi nikua, dua na gone qo na yacana o Soro Themax, Themask. Bula vinaka. Oi, Soro the Mask. Oi, oi, nanuma, oi, nanuma na Themax ni kena wekatakata. Soro the Mask. Vata ga kina vei Jerry Tuwai, bula vinaka, brother, sema sara tu mai OBT. Ia, mai Ovea, Bau, Tailevu. Ena yakavi vinaka nikua. Au na vakabula tale tu ga yani vua dua na turaga qo, Paula Vuku Nisiga. Isa. Dua na cauravou tale ga sema tu mai na vica na siga sa oti. Tukuna o koya, au cabeta tu qo na ikawalu ni cabecabe me gole cake ki na dam levu mai Monasavu. Sa dina. Tukuna o koya ni makare sese sara tu ga na tomani Viti FM. Io. Ena yakavi vinaka nikua vei kemuni na vakarorogo tiko mai na veikoro. Na veikoro volekata na rano levu, na dam levu mai Monasavu. Vata ga kina mai Nadarivatu, ni sa bula vinaka. Ni kidavaki tiko yani na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka. Au na vakabula tale tiko vei Dan, se vei Dan John Fox, qo mai Marshall Island. Isa, qai nanumi tu ga mai nikua na Dredre Ga Mo Cegu, o yau kei noqu dreus. Ura, Rogo Tava, Majuro, Marshall Island. Kei ira kece na dau vakarorogo Dredre Ga Mo Cegu. O Dan sa vota tiko na sere vei kemuni, vata kei Ura Rogo Tava mai Majuro, mai Marshall Island. Tou na vakabula tale tu ga i Waidroka Settlement mai Serua, vakabibi tu vei Momo Pau kei Nei, vakabibi tu vei rau na gone vei Sakaraia vata kei Aseri. Se guilecavi kina vei ira na lewe ni koro kece sara mai Nuku. Io. Serua, Serua, Nuku Serua. Io, Nuku Serua, era na veikoro ra voleka mai na yasana vakaturaga o Serua, kei na Mosi. Kena ibalebale o ratou mai Nuku Serua, taciqu, o ratou sa toboka tiko na Viti FM ena 92.4. Io, vata tale kina vata kei Beqa kei Nuca, sega au tu mai Navua. Io. Eratou vorata tu mai na itukutuku ni makare sese tu kina na Viti FM. Poi, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na dau taleitaka tiko na Dredre Ga Mo Cegu, rogoca. Keitou dau vakavinavinakataki ira tiko na like, na heart, na share taka tiko baleta na vuna qo. O Punjas se veitomani tiko qo, koya me yacova na Tiseba. Tiseba sara. Yaco sara vakadua na Tiseba. O Bakers Fresh. Qori gona. Na veitokoni vinaka ni bisikete, kana vinaka, na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Kevaka o se bera vakadua ni se bau tovolea na bisikete qo, Tovolea mo volia na mataka lailai ni mataka ni dou sa gutu. Ni sa lai voli bisikete, volia na bisikete na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Vinaka, ni sa bula vinaka tale na vakarorogo tiko mai ena VTFM. Isa. Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua. Vei kemuni na se qai sarasara mai vakadua ena VTFM Facebook Live. Welcome. Ni sa kidavaki tiko yani ena iwase ni gauna ni veidredrevaki mai na 6 ki na 7 na Dredre Ga Mo Cegu. Na veitokoni vinaka tiko ga ni bisikete kana vinaka na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Na bubulu tiko dua na draiva ni taxi qo o Raiyawa. Sega vakadua ni dau mistaka koya na vakarorogo mai na Dredre Ga Mo Cegu. Kaya koya, itaviqu, so na gauna au sa dau draiva tu, au sa dau kacakaca bau tu na noqu dredre. Au sa via laiva sara ga na uli. Au sa via laiva na uli. Meu sa cuva sobu, meu sa wili ga na noqu clutch. Me wili na clutch, vakasamataka, imagine-taka na kena irairai qo o Raiyawa. Me koya sa wili me lako sobu. Ia. Toro na clutch me koya wili kina. Ko na yavana ko tiko sa na matau qai cabe cake mai me draivataka na wili. O, ara me baci rau sota vakadodonu ni cina. Au qai tiko mai cakacaka na mataka nikua, au draiva tiko mai. Au vodo tiko mai na dua na taxi. Ia. Dua na. Au vodo tiko mai dua na draiva. Vodo dua na draiva me baci lade i tuba. Ia. Au dua na turaga ni Idia qo. Keirau yaco sara ga mai Raiwaqa. Ia. Qai vaka me ko na nona retio. Ia. E vosa mai kina dua na lewe ni China, e? Oi. Ia, au tarogi koya sara, "Hey, boss, what language is that?" Tukuna o koya, "That's a Chinese." This car when come from the China, yeah, the radio, everything is like that. E vosa tiko ga mai na nona retio, na ka kecekece vakatabaka na nona loma ni taxi, e vosa tiko ga dua na lewe ni China. Your Bluetooth devices is connected to Bell. Ia, ia. Oti au tarogi koya sara, "Iko sega ni rawa ni lai veisautaka qo?" Tukuna o koya, "Au rawa ni lai veisautaka, e via veisau levu toka kevaka meu veisautaka tale na system ya." Ia. Me vosa mai vakavavalagi. E tukuna o koya, e vinaka, me dua na vakasala qai tukuna vei ira na turaga ni Idia qo, tukuna o koya, e vinaka mo kila tale tu na nodra vosa tale. Io. Eso na veimatatamata. Ka dina sara. Tukuna o koya ni o koya a cakacaka tu mai Toga me yacova ni 10 na yabaki. O cina cana? Au vosota ga, au sega ni vola mai na yacana. Ko sara qori ni ko sa kila e dua, qo me sa lako tale vei iko qo. Io, io. Tu vadua. Kaya vei koya, draiva tu ga me rai tu mai vei iko, tarogi koya. Ia sega, au sega ni kauwaitaka vakalevu, baleta ni sega ni vakarorogo tiko na VTFM, nona lori. E vosa tiko mai dua na lewe ni China. Ia. Sa mani tukuna o koya vei au ni o koya a cakacaka. Tukuna o koya ni a cakacaka tu mai Toga, matanisiga, me rauta ni 10 na yabaki. Oi. Oti a qai lako mai Viti. Tukuna o koya ni vakataki kedatou i Viti. Io. Ni dua na kai Toga, se kai Samoa, se turaga ni Idia, se mai dua ga na veivanua tale. Ni da dau vakavulitaki ira na vosa vakaviti. Na cava na imatai ni vosa vakaviti keda na vakavulitaki? Vosa ca. Vosa ca, io. Keda na dau vakavulitaki ira me ra cavuta so na vosa ca. Ia tukuna o koya, draiva gole yani vaqo o koya e dela ni vesi. Qai vodo mai kea so na lala gone ni Toga. Ratou lewe tolu na cauravou vata kei na dua na gone yalewa ni Toga. Tukuna o koya, ratou qai vodo ga mai, o ratou sa tekivu vosa cataki koya tiko vaToga. Ratou sega ni kila tiko o ratou na gone ni Toga. O koya e kila vakavinaka tu na vosa vakaToga na turaga ni Idia qo. Oi! Ia. Vosa, vosa tu. Oi, na vola sa dina. Io, sa mo. Tukuna o koya dua na tamani vosa ca lelevu ratou biuta tiko vua. Vaka me ratou tukuna tiko vua, turaga rairai, tu a draiva vakatotolo, tamata rairai ca, sa rukaki tiko tamana, a rukaki tiko tinana, vakaToga. Kila vinaka tu o draiva ni takisi qo na ka e cavuti tiko. Kidacala o ratou na gone ni Toga. Ni sa siki na lako vua na dela ni vesi police post. Kele kea. Qai kidacala o ratou na gone ni Toga ni sa vuki yani o koya e muri, sa vosa vakaToga vei ratou. Kena gauna totolo duadua, dou sobu, dou na qai lako vua na police post qo na report-taki kemudou. Me cavuta yani vakaToga. Cavuta vakaToga. Qai ratou rere na gone ni Toga, ratou sa solia ga vua e 20 dollar, ratou sa gutuwa sara. Oi, me dela na veisiga i police station, 20 dollar. 20 dollar, me dela na veisiga BN. Me yaco ga me vua na police post. E 20 sara ga na dollar. Eratou kidacala na gone ni Toga qo. Io. Ni o koya sa vosa yani vakaToga vei iratou. Io. Na cava kemudou nanuma, dou vosavosa ca i tamaqu, tinaqu. Dou tukuni ni tamata rairai ca, me sa ratou veitalanoa vakaToga qo. Dou sobu vakatotolo, dou na qai curu na police post qo, na qai lai report-taki kemudou, me sa tukuna tiko yani vakaToga. Oi. Sa ratou sobu ga na gone qo, ratou solia ga vua e 20 dollars. Ratou qai carata cake tale na dela ni vesi. E dau vinaka toka me da dau kila toka so tale na vosa mai na veimatanitu tale so, mataqali vaya. Right. De dua na ka e na tukuni tiko me baleti iko, o sa rawa ni na toboka rawa iko. Io, koya tukuna o koya, tamani vosavosa ca lelevu vakaToga. Ratou cakava vei au, ratou tukuna ni tamata rairai ca, draiva vakatotolo. Sa lai cavuti o tamana, o tinana. Sa sega ni toro rawa sara ga o koya. A siki na lakova na dela ni vesi police post. Sa vuki yani, sa vosa sara ga vakaToga vei iratou. Dou sobu vakatotolo, Deu na qai lako na police post qo, au na qai report taki kemudou. A ratou tara ga mo ratou $20, a ratou solia vua, a ratou tara tale lesu tale. Nomu tukuna tiko na noda vakavulici ira tiko na vosa vakaviti o ira na wekada vaya. Au qai kele ni mai Indonesia, mai Jakarta, na veiwekani qai ra dau yawa tu mai kina, qai sega ni vuli kina, gonevuli na vanua me keimami sa dau kau kina, me keimami lai vuli kina. Au qai kele ni au sega ni kila qo vica na gone ni Viti era lako tale ga na vuli vaka au lako kina. Au qai sobu ga ni vaqo na waqavuka sa kaci tu mai vica na kai Indonesia sara ga da raici ga na Indonesia. Na mata loaloa. Sega. Qo e mai. Ai. Ra vosavosa ca sara tu ga mai na mata ni airport. Era nanuma tiko ira qo na vakabula vakaviti. E, au ko na katakata ni yaloqu, nanuma ni ratou sa vosa ca tiko tiko. O cei ratou vosa ca tiko tiko? O ratou na kai Indonesia sara ga qo. O kemuni bala, o ratou na gone ni Viti ko ratou sa tiko i liu. Ratou lako, ratou tukuna na bula qo me vosa ca tiko, e. O kemuni na qai muria yani ya. Sisinai ga ni mami taga ni sobu na airport na levu ni vosa ca kemuni sa bini yani. Se bera mada, kemuni sa qai bitiviti yani. Keimami sa sotavi bui keimami tale, tu kei keimami mata ni airport. Are, tamana! Are, tinana! Io, io, tale kena marama se tale mada na cegu lekaleka. Ya na tukutuku dina, me da dau vulica na vosavosa vei na so na tamata tale ena vuku gona ni situation vaya. Ena veitokoni nei Bakers Fresh Breakfast Crackers. Ia, ni bula vinaka tale na turaga, na marama, na cauravou, na yalewa, na Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi kece sara. Ka vakavinavinaka vakalevu na nomudou veitokani voli mai. Rogoca, ira era qai dau calata na live qo ni se bera beka na nodra data. Ia. Share-taka toka me tiko na nomu timeline. Donu. Na kena qo baleta me ra rawa ni ra sarava o ira era calata ena kena yawa qo. E, tamana! E, tinana! Are, tamana! Are, tinana! Ena veitokoni nei Bakers Fresh Breakfast Crackers. Kila na dua na koronivuli mai Tokatoka? Io. Na Bitu District School. Sa dina. Qai mai qasenivuli kina dua na gone ni Nadroga. O keitou mai Tailevu, ni keitou dau sotavi iratou mai Kadavu, sota vata kei iratou mai Nadroga, ya na veivakarokorokotaki na kena vakatagedegede duadua e cake. Oi. Meu sa raica ni vaqo dua na turaga. E na naita ya? Ia, na naita. Me sa qai mai dua na turaga ni Nadroga, me qai sabica vaqo na naita. Ia, cola vina, cola vina, naita. Se dua na turaga ni Kadavu, turaga, ni bula vinaka vata, e? E na veirokoroko, veivaka. Na gone ni Nadroga ko mai qasenivuli qo e Nabitu, Tokatoka, Tailevu. Koya vaka me ra dau veivakarokorokotaki vata kei iratou mai Nabitu, e? Ni sa dau qai mo turaga naita. Koya nona qai ga ni na qasenivuli qo, me sa dau raici koya ira na gonevuli, volavola ga ni qasiva na floor era. Na nodra dau vakarokorokotaki. Qasenivuli Nadro. A? Nadro. Io, turaga ni Nadroga. Ia, au sega mada ni kila vei iratou mai Nabitu na veivakarokotaki e ka dina tiko se. Raica ka tiko mada, raica ka tiko mada. Ia. Mai, mai. Oi, sa oti tale. Ia, na veirokorokovi na veivositi, e dau tu vei so na vanua e rua, e. Vaka keitou mai Kadavu. Au Kadavu, levu na tamata sa ra kaseti au ke ra kai Kadavu vaqo, o yau, o kemuni na rosi tu ga vei au. Kemuni na kequ drega. Io. O kemudou na miau, cava mada ni dou kacivi miau, qo mo tarogi koya mada. Io. Miau tale ko ravusi. Io. Sega ni miau. Oi. Na miau. Io. Miau. Io, vata kei ira na mai vei? Keitou e Bua, keitou na miau. Miau vaka ga o kemuni. Ni bula vinaka kemuni. Oh. Miau bula re. Miau bula re. Kemuni ni bula vinaka. Oi. E sega ni miau. Au nanuma ya na miau. Au nanuma na vanua e cadra mai kina na matai ni vusi vuravura i ka me racu. Miau ka. Kila. O sa qai kila gona balabala ni miau. Miau sa bula re. Ni bula vinaka kemuni. Kevaka daru veiraici vaqo, kevaka au dua turaga ni Bua, dua tale turaga ni Bua. Ia, miau. Miau a koso mai. Oi, kemuni. Ni takoso mai. Kevaka drau gunu yaqona tiko vata kei dua na turaga ni Bua, iko sa kila ni sa voravora na gunu yaqona, sa drau veidro, sa drau tiko i tuba vata kei koya na turaga ni Bua, sa via tukuna vua mo drau dro, iko mo tukuna vei koya. Miau, io. Daru vubu. Oh, io, right, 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 right. Ko na talanoa ya, e? Io. Daru vubu ya, kena balebale mo drau dro. So na vanua, e, so na vanua, so na vanua, so na vanua, vaqo, e? E sa kila ga ni sa lailai vei iko. Kubu. Dro. Dro. Oi. E so na vanua na vosa ca, na so na nodra vosa na koro qo se na vanua qo, e vosa ca takodo na vanua qo, e? Ia. So na vosavosa mai ka, veibasai tu ni sana qo, e? Raica vaka na dro ga ni tukuni vaqo, tadra. Ia. Tadra na cava na kena ibalebale? Mo tadra. Mo taboce, mo bobo. Sega, na tadra vakanadroga na dabe. Tadra i yata, dabe i cake. Sa dina. Vakabau na tadra, tadra dream. Io. Io. Vakanadroga ni tukuni vei iko, "Oi, naita, io. Tadra i yata." Dua na gauna, dabe i cake. Keitou se primary school, sa qai basika, basika ni dua na se primary school mai Ratuluki. Keimami gole ni levu na gauna keimami vakayagataka tu ga kina vosa vakawainunu, e. Io. A lako tu ga ni sa dua na qasenivuli, sa gone ni, oti ya sa dau caka na school hymn. Keimami sa laga na school hymn. Oti ya sa dabe tu, sa qai tukuna mo qasenivuli. Duri. Duri. Keimami dabe tu ga. Ni ko mai Bau. A tukuna o koya duri. E qai ni Viti Levu na. Koya lako ni Viti Levu. Viti Levu, io. A vaka duri. Io, keimami na duri, na dabe. Na dabe vei keitou. Oi. Keitou na duri. Duri ra. E mo dabe. Sa dina. E se na duri tu mo ko na duri. Keimami sa vei keimami dabe tu ga. Sa vaka o koya. Sa duri. A lave o koya na hosepipe, sa qai vaka o koya. Duri. Duri. Oi. Keimami sa qai duri. Keimami qai tu cake. Sa dina. Na gauna e cavuta mai o koya, keimami se primary school ya. Se vakasamataka tu ga qo ni. Dou vaka dou vosota vakalailai me cobora na hosepipe dou qai duri. Hosepipe me lade yarayara. Au vakasamataka sara na gauna ni dou moku i liu na qasenivuli. E, mo na gauna i liu. O, e, dua neitou qasenivuli ya, dua Master Isimeli. Bula vinaka, o sega ni guilecava na yacamu. Se bula. E se bula, Master qo. Okay. O sega ni guilecava dua na yacamu. Io. Ena nomu a vakamavotaka na dakuqu ena hosepipe loaloa levu ya. Ia baleta beka ga na levu ni noqu gone. E, a laurai na mavoa. Gone dau qito, e. Kila? Io. Ni levu ga na noda talaidredre, na levu noda kuita. Io. E, sa dua na gauna ya. Keitou lesu mai na vakasigalevu mai Raturuke, se vakabula tiko mai, vana ke vakasema tu mai na yakavi nikua. E, cava, dou Master, Master Waisea Bikara. Ei, qo qai kanakana kuita keitou tu mai na vakasigalevu. Vakasamataka mo kana voro tu mai, mo qai mai moku. E, cava, dou tala na hosepipe dakumu, se? Rogoca, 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 na yaca ni keimami vakayacana tu na hosepipe Black Beauty. Ia. Pe Black Beauty, hosepipe loaloa ka rabaraba. Keitou yaco ga mai na bati ni rara, na muria mai. Qo drau, na veiniu. Qo drau talanoa tiko na gauna se tara tu kina na veivakana. Io, se liu sara qo, se primary school. Qo na gauna se tara kina na veivakana. Na gauna qo kevaka e dua na qasenivuli se veivakana kuitaki tiko sa rawa ni vauci koya na. Io, io, io. Au se kalasi lima qo na 2005. Keitou qai taubale mai na gauna ya, vica vata na tuva vu ni pam, tuva qo sa qai biu na kena vatu. Io. Ka kaboro, ka vulavula. Sa ra qai dau tuva me ukutaki kina na vanua ya. Io, io. Io, keitou lesu tu ga mai na vakasigalevu. Mai. O cei ni makata na king ya, ya ko na vusu ni balabala. Io. Ko na tabana vou, dau vaka toka, da yacana tu ya na king. Makataka toka keitou. Oti ya sa dewa na niu. O cei ni viri ka na niu, o cei ni tamata dau viri. Ia na gauna ya, kedaru bau mataka toka na timi Raturuke na softball throw. Ko na viri. Io. Tarai vica na vatu senikau ya, au qai tuva na ivu ni niu. Ko na vatu ga ko sa ra boro. Ko sa boro vulavula tu ya. Qai tuva na ivu ni dua, rua, au vata kei vica tale na Masi Tuni, o Josi Salauneune. Ko ratou na nodratou squad ya. Au qai kidacala sa kaci mai cake, kaci mai cake sa vaqo. Sa kaci mai o Master? A kaci mai o Master. De Messi, a rogoca ga na malumu ni nona kaci mai, au sa kila moku. Ko sega ni rough mai. De Messi, my boys, my. Talaka mai. A kila sara ga au moku. Josh. O rai vaqo qai vakasamataka i liu. Se tara tu kina na moku. O yau vababa tu i loma qo dua na tarausese kaki na li. Tarausese kaki. Qo kila ko sega ni voli mai na sitoa. Io. Ko na tarausese balavu qai musu na. Io, io, io. Ko na me qai lili tu na kena. Io. Sa rai ga mo ko, sa rai tu na wa, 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 vata na bele ni vata. A rai tu mo ko, kila ko, ko qo e. E, taqomaki vinaka na gauna. Tono ka, dreta caka na musulu vata, ko kila cala. Io, e, dua na ka dau rerevaka, veitalia ke au moku na kena kaukaua i Murivo, se ligaqu, ko a noqu temo sa dau rerevaka sara. Io, ka dina. Dau mosi dua tani sara, se kuku ni pusi. Io. Sa tukuna mo ka au sa mani ciqoma ga. Cega cake na musulu vakataga, dre sobu na nomu three quarter. Sa. Io, tala tu vakatotolo, taci. Sa qai o koya, keitou sa qai lako sa tekivu mai na gauna ya, me yacova mai na, au sa sega mada ni guilecava na qasenivuli qo. Io, baleta ni a luvata nomu three quarter. Waisea Bikala. E? Na luvata nomu three quarter, momo. Sa rui berabera na nomu talanoa taci, au sa na tukuna yani kina, dreta cake na musulu vakataga. O tiko sa na varau kaci tavale vei iko. Luvata sobu na nomu tarausese. Turaga kei na marama, se dua tale mada na noda cegu lekaleka, da vakavinavinaka tiko vei Bakers Fresh Breakfast Crackers. Turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu. Isa. Ena veitokoni vinaka tiko ga ni bisikete, kana vinaka na Bakers Fresh. Right. Breakfast crackers. Au dau kaya tu, kila o keda na vanua da susu kina, eda na kila vakavinaka na kena kakana, na kena wai, na veivunikau, na vanua taucoko tu kina, na vanua da susu kina, keda kila vinaka. Kevaka iko na qai Wainunu, iko na lai sese. Baleta iko sega ni kilai wainunu vinaka me vakataki taciqu. Ka dina sara. Ia, qo dua na italanoa, dua na qasenivuli mai Nadroga. Io. Oti ga nona qasenivuli ya mai Nabitu, Tokatoka, Tailevu. Koya qai lesi dua na koronivuli mai Ra, na Saivou District. Qasenivuli vata ga. Naita, Naita. Qasenivuli vata ga. Qasenivuli o Naita mai Saivou. Sa lako qori ko vei ratou na Auvu. O koya e gone ni Nadroga. Io. O koya na ka kece baleti Saivou, o koya e sega ni kila. O ira na gonevuli, na gonevuli tiko ya gone ni Saivou, ra kilai Saivou vinaka. Io. Sa qai vakavulici ira o qasenivuli ena na sosoqoni, ena maths. Right. Ra gone, nikua eda na vulica kina e vica na lesoni lelevu na vulica ena mathematics. Io. Na mathematics e tiko kina na plus, io, se na soqona vata. Okay. Na mathematics e tiko kina na kauta tani, donu, se na minus. Kauta mai. Na mathematics e tiko kina na vakalevutaka, oh, se na multiplication. Okay. Na mathematics tale ga e tu kina na wasea, qori, se na divide. Nice. Rogoca vinaka sara qo ra gone. E lima na me ni Saivou. Qori. Lima na me ni Saivou, raica tiko mai na ligaqu. Okay. Na lima na me ni Saivou qo, io, eratou qai lade ena ikeli, bati ni keli qo kei na bati ni keli kadua, e va na me ni Saivou. Sa qai vo e vica? Ia sara mai dua na gone dabe tu mai muri, o Samisoni, gone ni Saivou. E sega saka ni dua na me e vo. I Sami, raica vinaka tiko mai na ligaqu, e, io, lima na me ni Saivou, io, eratou lade ena tai ni ikeli kadua, le va. Sa qai vo qo e vica? E sega saka ni dua na me e vo. Vinaka boy na vamusulu, vinaka. Sa qai kacivi koya o qasenivuli, Sami. Lako mai, lako mai cake qo boy. A mai duri sara tu e qasenivuli. Qo raica tiko, iko raica tiko ga mai na ligaqu. Io. E lima na me ni Saivou. Eratou lade e va, sa qai vo tiko mai e vica? Qo, raica na ligaqu, e vica qo? Sega ni bera o Sami. I sir, e sega saka ni dua na me e vo. Sami, iko sa vakamusia sara ga na uluqu cauravou. Sa na volaka sara qo, sa tabu tiko na veivakanakuitataki vei ira na gone. Au sa na vakarau sara ga mo sa na kanakuitataki iko. Ni o sega tiko ni o raica mai na ligaqu. Lima na me ni Saivou, lade e va, sa qai vo e vica qo? E sega saka ni dua na me e vo. Vinaka, Sami. E sega saka ni dua na me vakacava e vo, Sami. A qai vosa o Sami vei qasenivuli, sir, o kemuni ni se qai lesi ga mai Saivou na vula sa oti. Io. O yau tekivu sucu i Saivou, sa u kalasi lima qo, e noqu bula tiko qo i Saivou. Na me ni Saivou au kilai ira vakavinaka, ni sa lade e dua, era lade toka. O qai o via tukuna tiko mai vei au ni me ni Saivou e lade e dua, e lade e va, e vo e dua, sega. Io. O ira na me ni Saivou au kilai ira vakavinaka. Ni dua sa lade, era lade toka. Totoka mada na sere, totoka mada na sere. Sa tobo na yava ni me. Sa tobo na yava ni me, sa na vidividi e, vude sara me, e vude vude. E vude vude. E vude vude. Sa drodro na yava ni me. Sa drodro na yava ni me, sa na vidividi e, vude sara me, e vude vude. E vude vude. E vude vude. Na me, na me, na me, sa ra ole, ole mai. Na manumanu ya mai. Na me, na me, na me, sa ra ole, ole mai. Na manumanu ya mai. 10 na sere ni me, 10. Sa 10 na sere ni me, sa ra vidividi. Vude sara me. E vude vude me. E vude vude me. E vude vude. Oi na me, na me, na me, sa ra ole, ole mai. Na manumanu ya mai. Na me, na me, na me, sa ra ole, ole mai. Na manumanu ya mai. Na vale. na turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka tiko ga ni bisikete kana vinaka na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Na itokani Rocks na Buta Ouch Mama. Qo na nomuni itokani Mike Radua. De misika ka. Dredre ga mai sota tale na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni mataka, ni vakacegu vinaka, ni sa moce. Moce.